Şêrkerdoxê ma delal, ma ve xêr, wes ê, se kenê, îsala rind ê. Sima ra riza û mineta ma xo vîra mekerê. Sima ke vîdeo ma şêr kerd, program ma şêr kerd, hem qayîl vê, hemîk abone vê. Sima ke qayîl bî, kanalî bî abone, poştîyê ma, ma kî aver some, dayîna beme pîl, dayîna beme girs, dayîna programunê rindekû virazeme, welatê xo dayîna rind fetelîme, derd qotikê welatê xo ame ra zo. Ma Markasor de bîme, Markasor ra şîme Usif Axayî Gerîse ra ma Arpa Çuxur gureto, bar kerdo şî Arpa Çuxur. Arpa Çuxur de mende, Arpa Çuxur de mende, halê koyî koto werte dewe, Arpa Çuxur, Markasor, halê koyî koto ci, ponc tene ma uza mirenê, Sileman, apê pîyê mi, Sileman mireno, birayê pîyê mi Alî mireno. Efendime söyleyeyim, 1285 de ma uza ra bar keme, yeme Pilemurîye, some Senterîye, lewê Hesen Axayî, Senterîye de, Bolobaniz o. Şîye dewizêna dey, kalikê mi Hemed Hesenî, pîyê mi tey ano. Kalikê mi, pîyê kalikê mi Hemed Hesen tey ano. Pîyê kalikê mi qewxa ma arezû bîya, do pêro uza mireno rew. Markasor de mireno. Arpa Çuxur o ra tepîya cênê. Domanê Hemed Hesenî. Domanê Hemed Hesen ke uza Markasor ra ke Arpa Çuxur ra yenê, lazê xo yo Sileman uza mireno nêweşîye de. Çunke bira apê pîyê mi mireno Alî. Yê ke êne Senterîye, namê pîyê mi Xidir o. Xidirê Kulkin. Pîyê mi o sire de endî xort bîyo. Ha, bar kerdo ama pîyê kalikê mi ke kişîno, pîlenî danê pîyê mi. Pîlenî yê çêyî. Ha, apê dey bîyê. Apê xo yo jû Sileman Markasor de mireno, halê koyî de. Yê ke êna Senterê Gozu, jû Mustafa bîyo. Birayê xo, efendim, Murtuza bîyo. Birayê xo yo jû, efendime söyleyeyim, Gulabî bîyo. Jû kalikê ma bîyo, jû kî Sileman bîyo îşte. Ponc birayî bîyê. Ma eke ameyme şîme Senterîye serre manenê, kalikê xo mireno Hemed Hesenî. Hemed Hesen ke mireno, benê cayî. Benê cayî, Gulabî sono Fême. Gulabî bar keno sono Fême. Efendime söyleyeyim, pîyê mi kî, efendim, sono, o sire de sono yenê Xibere. Xibere de Heyder Bey ra dewizên cênê. Ponc topraxû cêno, domanê Sileman Alî ve Welî ra kî tey endî pîl benê yê. Yenê, sora Murtuza apê xo yeno, domanê dey kî Xidir ve Hesenî ya benê. Efendime xo ro vajîne. Mustafayî ra kî di lazê xo benê. Jû Qemer beno, jû kî Hesen beno. Ê kî Xibere de manenê. 1915 de ke Urus yeno, bar kenê sonê ve na hetê Tozinge, sonê Pardîye. Serre uza manenê, uza ra bar kenê sonê ve, sonê Birastige, lewê Nurî Axayî. Bar kenê sonê lewê Nurî Axayî, Urus na memleket de maneno. Urus îta amo şîyo ve na Sulbis esto, na bovera. Uza de sono Hêl, yanî Hêl, Urus şîyo uza, 1917 de çar hukûmetî dewrilmiş beno, Stalin dewrî yeno, Urus peyser çekilmiş beno, sono. Ha, o, nika Urus ke yeno Pilemurîye îşxal keno, pêre nêdanê. Cêro aşîret benê top yenê, mesela, Sawlî qolê xo de danê pêro, Arezû na hetê Pardîye ro yenê. Efendime söyleyeyim, Lolo Hêl de danê pêro, Lolo. Efendim, Keçelo Hêl de danê pêro. Esker, milis kenê top, milis kenê top, esker yenê, Urus de danê pêro. Urus îşte serr û nêm maneno, Urus ke ortê xo bozmuş beno, çar hukmet ke dewirmiş beno, Stalîn yeno. Stalîn ke ame, Urus peyser sono. Urus peyser unceno Stalîn. Nê, nê. Esker mesker çinê. Yanî aşîrû ve Uruşa do pêro. Ha. İleri gelen qesê xo kerdo jû. Pîyê mi şîyo Cimîne ra cepxane astorê xo bîyo. Cepxane ardo berdo Hêl. Hêl de berdo Şivrî rê. Urus de danê pêro cepxane. Pîyê mi görevê xo bîyo, o bîyo. Trabzon ra silayê ame Cimîne, o nika Üzümlü ya namê xo. Cimîne de uza ra pîyê mi Firat de, geçit de nîsto ra astorê xo, amo Hêl, pesew amo Hêl, pesew cêro ra şîyo Cimîne. Esker ve xo peyser oncîyo ya kî peyser piskito? Yê ke, yê tabî piskite, ewkî ke emir do ci çekilmiş bîyo, o sire de Ermenîk tey şîyê. Aşîrû tey do pêro, hena ma? Heya. Ya, orta aşîrû de tayê bîyê çik, tayê bîyê çik? Nika vaje pîlê aşîre, vajîme mîlîs kerdo top. Mordemê xo başqe cîranê xo kerdê top amê. Ti vajîme aşîret rejîya to ardo 50 ten. Aşîre va, aşîre ezbete û ezete amê virênîya Uruşa. Urus nêverdo şero. Na Hêl ra dot nêşîyo.